Yo, what's up, mga ka-wonder? For today's episode, adi na liwat kita ha kuan. Tikang ako Palapag yana, nagdiskarga hin isda. So, gusto ko la ipakita ha iyo, ano, iton karsada. Didi kay kaiha ko na nagbibiniyahe ba. Pag-in-driver. Baga, amo it pinaka the best ko nga dalan nga naagian. Iba it iya view hiton tikanhi ngan tikadto. So, yana, tibalik na kini ha gamay. Tikang ako ha Palapag. Amo it ak ipapakita ha iyo. Medyo maiha gad ini kay 12 minutes, 15 minutes. Pero bahala kamo. Pwede na ito tuturon. Pero gusto ko la ipakita ha iyo, labi na kay maupay it panahon yana, okasyon na, no. So, ma 1 minute na la it akon intro, ano. Mga ka-wonder, adi man papakita ko ha iyo. Sana diri makiwat at video, ano. Magana it at stabilizer. Stabilize nga footage. Naka-mount ini it akon headboard. Siyempre, dapat hands-free kita. Di kita nagamit hin kamot pag-video, ka-wonder, kay kuan ito, mababash. So, amo ini, ka-wonder, view. Baga kuan hiya. Therapeutic. Amo ba ito term? Nakaka-relax. Mga from Tacloban, ka-wonder, mga 6 hours ini it biyahe. Nahinay man la kay may-ada man ako karga. Mga 6 hours ko dito. 5 and a half ko dito. Kay ito nakakaiha talaga, iton agian didi ha may Pinabacdao daw, may Santa Rita. Ada talaga, ada naiiha it biyahe. Kay damo it lubak. So, kabaliktaran liwat iton dinhi. Pag-abot nimo ha may kuan, Eastern Samar, Northern Samar, Palapag. So, ini, Cabatuan na dinhi nga barangay. Maupay gihap ini nga, ano na ba ini nga barangay? Basta ganado nga dit kuan, iya vibes ba? Kaiba it iya vibes. It imo nga di oras, mahinay. Slow kuan. Baga, ay siya. Diri pares ito nadto ka ha kuan, ano, syudad, the city. Mabilis. Kuan la. Makulop, maaga. Dinhi, kuan la panahon. Baga, chill la, chill la. Iba it vibes nga, iba it iya island. Sugad dito. Harani man gud dagat, tapos damo it kakahuyan, bukid. So, kung diri ka pa naka-subscribe, ka-wonder, ano, ayaw kalimti pag-subscribe para updated ka ha aton kuan, mga kalakat. So, namimiling ako didi hin resort, pwede naton mapakianhan. Kay bangin one time, masyada kami ngadi. At least may-ada ko idea kung hain kami maano. May-ada ko nakita ngadi ha may Gamay. Pero didi ha may Palapag, may-ada gihap. Amo it akon kuan niya, magpakiana ako. Pira it ira rate. So, trivia la liwat, ano, ka-wonder. Dinhi ha Palapag, barato it baka. As per an akon kilala nga taga dinhi. Barato it baka didi ha Palapag. So, kung nagplaplano kamo pamalit hin baka, so, may-ada na kamo idea kung hain kamo mapalit man, ka-wonder, nakikita niyo nga view. Ini hiya nga view. Wow, tisaka ko bukid, ka-wonder. O, tisaka bukid, pasagkay it kuan, edi, o, ini nga kurbada. So, ini nga akon view, tibalik ak ini ha Gamay. Iba iton view kon tikadi, tisulod liwat ako ha Palapag. Iba, mag-iba hira. Puro maupay. Man, ka-wonder, kita na gud. Wow, look at that view. Di mo yan nadadaanan araw-araw, kay hindi ka taga rito. Commander, oh. Magpapalupad akon drone. Magpapalupad ba ako yana or didto pa unhan? Actually, damo it maupay nga kuan dinhi. Didi kami, didi ginaayad nga. May ginaayad didi nga karsada. So, kikitaon naton iton, Commander.